high intense, not so high intense distance. เนาะอันนี้เป็นคืออันนี้เป็นยังเป็นไซส์เป็นดุนน้อยเป็นซีตัวซีเนาะมีการเล็งไล่เนาะหรือการคือใส่ความเข้มข้นเป็นสูงเนาะ Or it can be done with playing on bigger fields like we did in the transition drills that I showed you today. That will have a lot of high intensity meters, and I think Catapult will show you that later on. หรือแบบอย่างอีกอันนึงเป็นตัวที่เราได้ที่เราเฮ็ดเนาะมื้อนี้ตอนเช้าเป็น transition เนาะบุกเป็นฮับเป็นบุกเนาะไปขึ้นเลยเนาะใส่ speed 100%แล้วก็เก็บตำแหน่ง So the aerobic training with high intensity can be done both on small pitches, focusing on accelerations, or on bigger pitches, focusing on high intensity distance meters. อันนี้ตัวเป็นแอโรบิกเนาะพอจะหรือใส่ดุนน้อยเนาะมีการเล็งไล่เนาะหรือพอจะใส่เป็นดุนใหญ่คือมื้อนี้ตอนเช้าเนาะอันนี้เป็นซอนเบ็ดยังซองเบ็ดยังเนาะมีดุนน้อยหรือดุนใหญ่เนาะแล้วแต่พอจะ And what we choose depends a little on what we want to achieve. แน่นอนพอเจ้าต้องมีเป้าหมายเนาะพอเจ้าต้องการเอียงจากแปลนฝึกซ้อมของพอเจ้าเนาะ And it also depends on the recovery state of the players. อีกอย่างหนึงเป็น recovery ของนักกีฬาของพอเจ้าเนาะพอเจ้าต้องรู้เนาะเป็นมื้อใดเนาะวันจันทร์หรือวันพุธหรือวันศุกร์เนาะแข่งมื้อใดเนาะอันนี้พอเจ้าต้องคิดก่อน Then we have the anaerobic training. เบอร์2สีฟ้าเนาะเป็น anaerobic And we will primarily talk about that tomorrow. เนาะอันนี้เราสิอธิบายถึงเป็นมื้ออื่นเนาะ But it can be separated into speed training. มีสปีดเนาะความไว So speed training is part of anaerobic training. อันนี้เป็นเกี่ยวกับ anaerobic เนาะความไวของนักกีฬาเนาะ speed And then it can be speed endurance training. speed endurance คือการเนาะระบบหายใจกับความไวเนาะ And speed endurance training can again be separated into speed endurance maintenance training. เนาะอันนี้มี2อย่างเกี่ยวกับ speed endurance เนาะ And speed endurance production training. คืออันที่หนึ่งเป็น production อันที่สองเป็น maintenance. And the type of training that I did on the pitch with the players today, the attacking drills with the 4 players going back and forth, that was speed endurance production training. อันนี้ที่เราได้เฮ็ดมื้อนี้ตอนเช้าอยู่ดุนใหญ่เนาะมีปิก2คนเนาะกับของกันของนึงของนักของนึงอันนี้เป็น production training เขาเอิ้นว่าเป็น production training. And then just to show you the green area that we see on the slide, สีเขียวเนาะ is what I call specific muscle training. อันนี้เป็นเกี่ยวกับกันเนื้อเนาะ And that can be part of that is the power training. เพราะว่าเป็นพลังงานเนาะของกันเนื้อ We'll also talk about power training tomorrow, but it also has 3 subcategories. ในนี้มี3อย่างเนาะ So power training, basic power training, this is the training that we do in the gym. basic แปลว่าพอเจ้าเฮ็ดจนพอเจ้าเข้าฟิตเนสเนาะสำหรับนักกีฬา That's where we have high external loads, we use weights. เนาะคือพอเจ้ามีออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนสเนาะพอเจ้าพูดเนาะใส่เครื่องใส่อุปกรณ์เนาะ And then we have transference power training. This is where we transfer the strength that we have obtained from basic strength training to actual movements. You have an example? Yeah, it can be, if I do basic strength training, it can be the squat. Squat lift with high external load. And then transference from that can be jumping training, jumping plyometrics, for example. อันนี้2อย่างคือเนาะอันนี้เป็นอยู่ในฟิตเนสอันนี้เป็นนอกเนาะ So the basic is where we build the base, we increase the potential for strength or for power. อันนี้เป็นเพียงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ And the transference is when we transfer it to movements of relevance for football, but done with high speed. เนาะสุดท้ายเนี่ยตอนพอเจ้าใส่นี้อยู่ในดุนคือเล่นไล่เนาะการเล่นกับใส่ไล่หรือพอเจ้ายิงบ้านจะบ้าน2บ้าน And then we have football power, which is close to agility and speed and acceleration training and jump training that we do on the pitch. เนาะอันนี้คือเราเรียกว่าเป็นฟุตบอล power training เป็นตัวที่พอเจ้าเฮ็ดอยู่ดุนเนาะ So there is a hierarchy in these training sessions. So that first
We build the power, เนาะ we transfer it to actual movement, we bring it to the pitch. เบอร์หนึ่งพระเจ้าสร้างพลังงานเนาะเบอร์สองพระเจ้าคืออันเพื่อ transfer เนาะคือagility อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะเบอร์สามเนาะเป็นอันนี้ที่พระเจ้าเฮ็ดอยู่ในเดือน And these will be covered tomorrow. อันนี้เราสิอธิบายตัวเป็นมื้ออื่นเนาะ Then we have part of specific muscle training is also flexibility training. อันนี้เป็นคือพิเศษเนาะสำหรับเราเป็นจำเนื้อเนาะอันนี้เป็นพิเศษเนาะคือ flexibility เนาะ And also specific endurance training, for example, when we work with like core training, for example, could be an example of that. Where we increase the endurance of the core, for example, specific muscles that could be core training. อันนี้คืออยู่ในcould be fitness as well Yeah. อันนี้คือการเนาะเป็น you fitness เนาะอันนี้เรื่องจำเนื้อคือการเนาะเป็น endurance เป็นระบบหายใจแต่ว่าเป็นสำหรับจำเนื้อ So a key element in the difference between aerobic training and the three subcategories of aerobic training and anaerobic training is exercise intensity. ก็อันนั้น aerobic กับ anaerobic บ่คือเนาะที่บ่คือเป็นความเข้มข้นเนาะที่พระเจ้าใส่ And this slide is trying to illustrate this. เนาะอันนี้เราสิให้พระเจ้าเบิ่งเนาะเป็นหยังบ่คือ So we have intensity expressed as percentage of maximum intensity. เนาะwhich one this is อันนี้เป็น100% ของความเข้มข้นเนาะ So this is not heart rate based. This is based on running speed or effort. อันนี้บ่เกี่ยวกับระบบหายใจเนาะอันนี้เป็นคือใส่ speed การเร่งเนาะ So that if we put this into play, we can see that aerobic low intensity training, we're working at maybe on average 20% of maximum intensity, but between maybe 15 and 40%. เนาะเรื่องเกี่ยวกับ aerobic เนาะใช้ความเข้มข้นมันบ่ไกล 50% เนาะประมาณ 20% 30% เนาะตอนพอเจ้าซ้อม And we see that the dotted red line, that is the intensity where most players reach the maximum oxygen uptake. หลายสุดอันนั้นหลายสุดของ aerobic 60% So this could be maximum aerobic speed, for example, if we look at tracking data. เนาะคือเกี่ยวกับ speed ที่พอเจ้าใส่เนาะตอนพอเจ้าซ้อม And then we have aerobic training with moderate intensity. You can see that we're working maybe at 30% on average on maximum intensity, but we're going maybe above the maximal oxygen uptake for short periods of time. Because this is not as football training. This is not done as running on treadmill, which is completely different. เนาะอันนี้เป็นตอนพอเจ้าใส่ความเข้มข้นบ่หลายเนาะน้อยๆอันนี้ใส่เป็นบ่หลายบ่น้อยอันนี้ใส่หลายเนาะ And then we have aerobic training with high intensity. อันนี้ความเข้มข้นใส่หลายแต่ว่าเป็น aerobic บ่แม่น anaerobic So this is where we are just below and just above the maximal oxygen uptake. The intensity where we reach the maximal oxygen uptake. อันนี้ฮอดประมาณ 50% เนาะ So we can see that when we express intensity in relation to maximum effort and not into heart rate, but normally we use the heart rate as a marker of the aerobic load. เนาะอีกเทื่อนึงอันนี้เกี่ยวกับความเข้มข้นที่พอเจ้าใส่ตอนพอเจ้าฝึกซ้อมเนาะบ่เกี่ยวกับระบบหายใจ Because there is a really strong correlation between heart rate and oxygen uptake. เนาะมันคล้ายๆกันแต่ว่ามันบ่คือกัน But when we express it in relation to maximum intensity, so the intensity that we reach when we sprint, คือ which is 100%. อันนี้เป็นอย่างตอนพอเจ้าใส่ speed เนาะ sprinting เลยเป็น 100% แน่นอนเป็น 100% เนาะ Then even aerobic training with high intensity is relatively low intensity. ตัวตอนพอเจ้าเฮ็ด sprinting เป็น 100% เนาะแต่ว่าตอนพอเจ้าเฮ็ด aerobic กับความเข้มข้นหลายสุดบ่ฮอด 60% Then we have the anaerobic training, อันที่สองเป็น anaerobic เนาะ where on this intensity chart, speed training 100%, always เจ้าเฮ็ดมัน 100%. ขึ้นเลยเนาะฮอด 100%
And when I say always 100%, this is why if we don't do speed training at 100%, we're not working with the relevant physiological systems. เนาะเราบอกว่าตอนพอเจ้าอยากซ้อมเป็นแพลนฝึกซ้อมของพอเจ้ามื้อนี้เป็นสปีดเนาะ 100% ต้องใส่ 100% บ่แม่น60 70หรือ80ต้องแม่นทุกๆเทื่อ 100% So if you have players and you have the opportunity to test them on a, for example, if you have speed gates, you can do a 30-meter sprint test, and then you can have measurements from 25 meters to 30 meters, and you can try to measure the maximum running speed. คือสมมุติว่าพอเจ้าแซงงานให้นักกีฬาแซงเนาะเฮ็ดเทสต์1เป็น30เมตรเนาะ Then you can also have a marker from 0 to 5 or 0 to 10, and then you can have maximum acceleration. พอเจ้าได้เบิ่งหลายอย่างเนาะคือพอเจ้าอยากเบิ่งสปีดที่25เมตรพอ30เมตรอันนี้เป็นแบบอย่างหรือที่0พอ10เมตรพอเจ้าได้เบิ่งการเร่งของนักกีฬาของพอเจ้าเนาะ And when you have the maximum running speed and you have the maximum acceleration capacity, that's the capacity of the player, then you can work with individual speed thresholds in your tracking data. อันนี้เป็นแบบอย่างที่ให้พอเจ้าฮู้ว่าต้องฮอดจักเมตรสำหรับนักกีฬาของพอเจ้าที่เราฮอด 100% เนาะบางคนเป็นประมาณ10เมตรบางคนประมาณ15เมตรเนาะสุดท้ายต้องพอเจ้าฮู้เนาะภายซ่าเนาะฮอดประมาณ20เมตรพอเจ้าฮู้เนาะพอเจ้าต้องเฮ็ดแยกกับนักกีฬานี้ต้องเฮ็ดงานกับเราเนาะ Today I asked the players to run 30 meters. มื้อนี้เราให้นักกีฬาเล่น30เมตรเนาะมื้อนี้อยู่เดิน And because they were wearing the catapult system, then they have the opportunity to look at what was the top speed that the players reached. เพราะว่าพระเจ้าใส่เครื่องของแคตาพัลต์เนาะคือแบบนี้เขาได้รู้ว่าต้นใดพระเจ้าฮอด 100% สปีดของตัวเองเนาะบางที่เป็น15เมตรบางที่เป็น2เมตร And I did a number of accelerations over short periods and longer periods, so they will have a lot of accelerations data also, so that they can also come up with some numbers on the maximum capacity for different players. Show some examples of different players in relation to how fast they accelerate. Because just like when we use the heart rate, we express it in relative terms, relative of max, we also have to use in an optimal world, you have to have individual speed thresholds, you have to have individual training load markers for the different players. เราเห็นคือการมื้อนี้กับการเล่นของนักกีฬาบ่มีแต่สปีดเนาะเราอยากรู้การเล่นของนักกีฬาเนาะเราไว้ซ้ำได้เนาะฮอด 100% และมื้อนี้เราเฮ็ดอีกโปรแกรมอันนึงเนาะอยู่เดินและมื้อนี้ตอนนี้เฮาสิเบิ่ง data กับ catapult เนาะ And then we have speed endurance maintenance and production. เนาะสองอย่างนี้คือบ่คือเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนี้สีฟ้าเกี่ยวกับ anaerobic แต่ว่าเราสิอธิบายรายละเอียดเนาะสี่อย่างนี้ These two training categories are training different things physiologically. เนาะสองอย่างคือบ่คือเนาะ This is why we need to conduct this in a different manner. เนาะเราสิอธิบายเป็นอย่างบ่คือเนาะ So speed endurance maintenance, you can see that the intensity range is much wider than when we speak about speed endurance production training, where it's very narrow. เนาะคือตอนเขาเจ้าเป็นว่าเป็น maintenance เป็น0ฮอดประมาณ80% 90% เนาะอันความเข้มข้นของโปรแกรมนี้เป็น0ฮอดประมาณ80เนาะ And this means that you can do speed endurance maintenance training like 2v2 on a small area with goalkeepers. อันนี้แบบอย่างเป็น2เฮ็ด2ต่อ2 But you can never do speed endurance production training as small-sided games. แต่ว่าพอเจ้าอยากเฮ็ดอันนี้แต่ว่าเป็น speed ใส่ตัวน้อยบ่ได้เนาะ Because in speed endurance production training, we want the intensity to be very, very high, very close to the maximum intensity. We want to have it there, to stay there, and then long recovery. We don't want it to rise and then go down and up like it does when we play small-sided games.
This is why small-sided games do not work for speed endurance production training. They are perfect for aerobic training, they are perfect for anaerobic maintenance training, but not for production. เนาะเราอธิบายเติมเราบอกว่าถ้าพ่อโจอยากซ้อมเป็นสปีดพ่อโจบ่ต้องใส่ดึงน้อยถ้าพ่อโจใส่ดึงน้อยมันซ้อมสปีดบ่ได้เนาะเพราะว่าตอนพ่อโจใส่ดึงน้อยพ่อโจอยากซ้อมเป็นกลางเลนเพราะถ้าพ่อโจอยากใส่สปีดเฮ็ดใส่เวลาโดนบ่ได้เนาะเพราะหลังจาก100 เมตรหรือ200 เมตรมันนักกีฬาบ่ได้แล้วเนาะต้องให้เราพักผ่อนถ้าพ่อโจใส่ดึงน้อยพ่อโจซ้อมสปีดบ่ได้ So if you look at the three aerobic training categories that we have, มี3หมด speed endurance, aerobic training with low, moderate, and high intensity. อันนี้เป็นความเข้มข้นเนาะตอนระยะอันนี้เป็นน้อยสุดอันนี้เป็นคือบ่ได้บ่น้อยอันนี้เป็นความเข้มข้นสูง Then we need to obviously to have the maximum heart rate of the players. แน่นอนอันนี้เกี่ยวกับระบบหายใจเนาะ We can get that from doing a treadmill test, incremental test on the treadmill, or we can do one of the yo-yo tests. We will have the maximum running heart rate at the end of those tests. อันนี้เกี่ยวกับ data เนาะที่พอจอ And then we need to express the heart rate in percentage of the maximum heart rate. เราแนะนำใช้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ And then these are the average numbers, and these are the ranges. เนาะเป็นคืออันนี้เป็น average เป็นคือครึ่งหนึงเนาะ And to achieve 90% as on average in heart rate response, it's very, very difficult when we do 11 versus 11. ถ้าพอจออยากพอ90%เฮ็ด11ตัว11มันยากหลาย It's impossible when we do 8 versus 8 on a small pitch with 2 goals. 8ตัว8ถ้าใส่ดึงยากมันบ่ได้คือกัน But the type of drills that I showed you today, the one with going back and forth over the line, the extent of sidelines, those types of drills where we have some rules that enforce the players to move. คือเราว่าแต่พอจอต้องการอันนี้แบบอย่างที่เป็นคือเราได้เฮ็ดมินิตอนเช้าอยู่ด้วยเนาะตอนเราใส่4คนเป็นหยังเพราะว่า4คนต้องใส่สปีดและตอนบันเสียหรือต้องยิงแล้วถ้าเจ้าต้องเก็บตำแหน่งเนาะมีแต่ใส่สปีด 100% อันนี้ฮอดประมาณ90%จากความเข้มข้นเนาะ All passing drills that teams do, all normal position drills, all technical and tactical drills usually will be aerobic moderate intensity training. This is what is difficult. It's difficult to do aerobic high intensity training with high quality. เนาะเราว่าตอนพอจอเฮ็ดเป็น tactical หรือ technical มันปกติมันบ่ฮอด80%หรือเป็น80%เป็นหลายสุดเนาะ Then it's also that when we do speed endurance training, like we did with the 4 players attacking back and forth, even if the exercise time is very, very short, it's very efficient also aerobic training. คือเราเฮ็ดมินิตอนเช้าอีกเทื่อนึงเนาะตอนเราใส่4คนใช้เวลาบ่โดนเนาะบ่ฮอด10 นาทีเนาะแต่ว่าความเข้มข้นมันฮอด90% And especially it's very, very efficient training of the oxygen uptake kinetics, the rate of rise of the oxygen uptake, how fast the oxygen uptake can accelerate when we do intense work. และเป็นดีไลน์สำหรับออกซิเจนอยู่ในเลือดเนาะ So this is a suggested model for assessing the aerobic load. อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีที่พอจอได้เห็นเรื่อง aerobic. And then if you have these types of data, there are models where you can put this into a calculator. There are several models where you can calculate the internal load of the aerobic training. Because when it's heart rate based, it's an internal load. ถ้าพอจอได้เก็บ data ของนักกีฬาเนาะใช้นี่ก็ได้มันบ่ยาก This is เป็นแบบอย่างที่ดี just to show you some data because they are from a top team. So this is some of my Italian colleagues who did some measurements on
on their players. So this is a team from Serie A, so the best league in Italy. อันนี้เป็น data มาจากทีมอยู่ Serie A เนาะเป็นลีกหนึ่งอยู่ประเทศอิตาลี So this is just to show you that what they did here is that they compared running on a treadmill, 4 minutes of exercise, 3 minutes of recovery, being really pushed by the coaches. They compared that to playing small-sided games with goals. อันนี้เป็นคือเขาเจ้าเบิ้งเนาะตอนนักกีฬาเล่นอยู่ห้องฟิตเนสเนาะและอีกอันหนึงเขาเจ้าเบิ้งตอนนักกีฬาเล่น small side game อยู่ดึน And now you can see that the generic training, that's the running on the treadmill, and the one below is soccer training, so that's the football. So I can see that all of them are white, but just visualize that this one is the generic, the first one is always the generic, and the second one is this one is soccer specific. this one is on the treadmill right the first one Yeah, the first the second one on the pitch Yes. okay เราเห็นว่าอันนี้เป็น1 2 3 4อันนี้เป็นตอนนักกีฬาเป็นอยู่ห้องฟิตเนสอันนี้เป็นตอนนักกีฬาอยู่นอกอยู่ดึนเนาะตอนเราเฮ็ด And then they small side have game their intensity zones for based on the heart rate, percent of maximum heart rate, and you can see that there's no difference within all these zones between running on the treadmill, being pushed really on the treadmill to achieve a high heart rate, and doing small-sided games like we did today. Those types of small-sided games that are constructed to provoke a high heart rate response. อันนี้เป็นความเพียงคุณเนาะตัวละออกกำลังเนาะเลยพอจะเห็น1 2 3 4มันคล้ายๆกัน But there was a statistical difference between when the treadmill running and the football running when we looked at the really high heart rate response, so from 95 to 100% in favor of the football training, the training on the pitch. แต่ว่าต้องพอจะใช้ความเพียงคุณพอจะ100%มันดีกว่าตอนพอจะเห็น small side game And the reason that I'm showing you this เป็นอย่างเราให้พอจะเห็นอันนี้ is just to convince you that if you do the right drills, football relevant drills on the pitch, you can achieve the same or even better results than running without the ball, even if you run on the track. เป็นอย่างเราให้พอจะเห็นตัวนี้เป็นอันนี้1 2 3 4 5เป็นตอนนักกีฬาบุษายบานสุดท้ายตอนนักกีฬาสายบานคล้ายๆกันและอันนี้ดีกว่าเราอยากแนะนำพอจะตอนพอจะเห็นโปรแกรมร่างกายสำหรับนักกีฬาให้พอจะสายบาน So it's illegal to run without the ball. เป็นผิดกฎหมายเนาะเล่นบุษายบานผิดกฎหมาย Then you have to go to track and field or athletics. ใครเขาจะเป็นนักเล่นเลยแต่ว่าบ่แม่นนักเตะบาน And I'm going to show you some data from an old study. เนาะอันนี้อีกอย่างหนึงเนาะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนาะ This is a study that some Norwegian colleagues of mine did years ago. เขาจะเฮ็ดอยู่ทางประเทศนอร์เวย์เนาะ So they had a group of athletes เขาจะเอานักกีฬาเนาะ that they put into 4 different groups. เขาเฮ็ด4กลุ่ม So one of the groups did continuous running, and that's the top, your top left corner. อันนี้เป็นนักกีฬาที่มีแต่เล่นเนาะเล่น So they ran for a prolonged period of time เล่นโดนแต่ว่าบ่หยุด at fixed intensity. เนาะบ่เพียงความไวมีแต่เล่นแต่ว่าโดน Then they had the other group, that's the top right corner. They ran at the lactate threshold, so they ran at 85% of the maximum heart rate, roughly. เนาะอันนี้กลุ่มที่2เล่นแต่ว่าใช้ประมาณ85% But they did this as continuous running, not as interval running. เขาเจ้าก็เล่นโดนคือกันบ่หยุดเนาะ And then this group did 15 seconds of running, 15 seconds of recovery. กลุ่มที่3เล่น15 15 only. เล่น15วินาทีพักผ่อน15วินาที So run on the treadmill, 15 seconds, off the treadmill.
but at a very high intensity, and we can see a very powerful heart rate response. 100% 15 วินาทีเราพักผ่อน15วินาที And this group did like classical 4-minute intervals running at a very high intensity, 3 minutes of recovery. กลุ่มที่4กลุ่มสุดท้ายเนาะเล่นเป็นเฮ็ดออกกำลังประมาณ4นาทีเราพักผ่อน3นาทีเราเฮ็ดอีก4นาทีพักผ่อน3นาที And this is what happened. อันนี้เนาะเป็นอะไร And these were trained athletes. อันนี้เป็นนักกีฬาที่เป็นมืออาชีพเนาะ So the group that did running, continuous running, but they ran for a long time, absolutely no change in the maximum oxygen uptake, and no change in the stroke volume. And the stroke volume is the amount of blood that the heart can pump out per beat. โอเคเนาะอันนี้กลุ่มที่1ที่2ที่3ที่4เนาะเขาเจ้าเบิ่งเนาะกลุ่มที่1มันบ่เพียงอีหยังเลยอยู่ในหัวใจเนาะมีกับเลือดเข้ากับออกซิเจนเข้าอยู่ในหัวใจเนาะ And the group that did running at the lactate threshold, so even if the heart rate was 85% of the maximum heart rate, the average heart rate, even if it was relatively high, there was a tendency for change, but no statistical change in that group. เนาะกลุ่มที่2ที่เล่นใช้ประมาณ 95% บ่85% ดีขึ้นแต่ว่าบ่หลายเนาะ But the group that did 15 seconds of running at a very high intensity, 15 seconds of recovery, so something close to speed endurance and aerobic in the same mix, and the group that did classical aerobic training, aerobic high intensity training, the ones that did interval training but having the really high heart rate, they had large effect, around 10% in the maximal oxygen uptake, around 7-8% in the maximal oxygen uptake, and 10 to 12% change in the stroke volume, the strength of the heart. เนาะแต่ว่ากลุ่มที่3กับกลุ่มที่4เนาะเขาเจ้าเห็นมันเปลี่ยนหลายเนาะอยู่ในหัวใจเลือดกับออกซิเจนที่เข้าอยู่ในหัวใจ So in order to change the physiological variables that are giving players a higher endurance, making them more resistant to fatigue at the end of the game, making them recover faster from the game, making them recover faster from intense exercise, you need to intensify the training. แล้วเป็นอย่างเราให้พ่อโจเบิ่งอันนี้เราอยากพ่อโจเข้าใจถ้าพ่อโจอยากระบบหายใจของนักกีฬาของพ่อโจเป็นพัฒนาเนาะให้ดีขึ้นเราแนะนำพ่อโจใส่ความเข้มข้นหลายจนพ่อโจซ้อมมันspeed เนาะ And this is an example. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ So this is two players อันนี้เป็นนักกีฬา2คน doing the exact type of training as we did today with the players. Doing the exact the team same session. Yeah, the same part as the team drill with the not the 4 players, the transition. อันนี้เป็นนักกีฬา2คนเนาะเขาเจ้าเบิ่งตนเขาเจ้าเฮ็ดออกกำลังคือเฮาเฮ็ดอยู่เดือนมื้อนี้เนาะตอนมี2คนซื่อๆ transition เนาะเป็นบุกเป็นฮับเป็นบุก So they did this. These are players from playing from at that time when we did when these days that they played for an English Premier League 13. เนาะอันนี้เป็นนักกีฬาที่มีอาชีพอยู่ประเทศอังกฤษเนาะ So 2 minutes of exercise, 1 minute of recovery, 8 intervals เนาะเขาเจ้าออกกำลัง2นาที 1 minute of of rest. เฮ็ดออกกำลังกาย2นาทีพักผ่อน1นาทีเฮ็ดอันนี้เป็น8เดือน And we can see that the players on average are above 90% of the maximum heart rate. ความเข้มข้นเนาะมันฮอดใกล้กว่า 90% So this is the type of heart rate response that we should demand. This is the type of heart rate response that is required if we have already well-trained players or relatively well-trained players if we want to take the next step. อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีเนาะถ้านักกีฬาของพ่อเจ้าเป็นคนมืออาชีพแล้วแต่ว่าพ่อเจ้ายังมีบอลให้เขาเจ้าพัฒนา
This is what is required if we want to increase the maximum oxygen uptake, if we want to increase the ability to utilize fat as fuel, to increase the structural and functional change of the heart, and to increase the blood volume. This is the type of intensity that we should be aiming for. แล้วเป็นอันนี้เป็นความเข้มข้นที่เราจงใจเราอยากพระเจ้าใช้อันนี้ตอนพระเจ้าไปเดินนอกจากนักกีฬา So let's look at some of the principles for anaerobic training. อันนี้เดี๋ยวนี้เป็น anaerobic เนาะบุคือกับ aerobic And don't look at the top panel because the speed training, we'll talk about that tomorrow. เนาะบุบึงอยู่ถึงเนาะอันนี้เกี่ยวกับเราสิสอนเป็นมืออื่น We're just looking at these two, the maintenance training and the production training. เนาะเราให้พระเจ้าบึงบึส่งกับบึสั่งเนาะบึอยู่ถึงเนาะบ่ต้องบึงมื้อนี้เราสิอธิบายถึงเป็นมืออื่น And when we do anaerobic training, ตอนพระเจ้าเฮ็ดเป็น anaerobic เนาะ when we do anaerobic training, we cannot use heart rate as a marker of intensity. พระเจ้าบ่ต้องใส่ระบบหายใจเนาะคือเป็นพระเจ้าเรียกว่าเป็น heart rate เนาะอันนี้พระเจ้าบ่ต้องบึงอย่างนี้ We have to use the tracking data, the GPS data, แน่นอนพระเจ้าต้องใส่เป็น GPS เนาะ and this is what these are the definitions, the criteria. เนาะเราสิอธิบายเดี๋ยวนี้เนาะอธิบาย So when we do anaerobic maintenance training, so speed endurance maintenance training, ตอนพระเจ้าเฮ็ดเป็นคือพระเจ้าบอกว่าเป็น speed which one is it maintenance เนาะเบอร์หนึ่งเนาะ yeah, we can have exercise times going from 20 seconds to 90 seconds. to 9 90. โอเคเนาะ 20 to 90. โอเคเนาะเบอร์หนึ่งเป็นตอนเฮ็ดออกกำลังเป็น20วินาทีพอ90วินาที And we can use 1-to-1 exercise rest ratio. เนาะเฮ็ดหนึ่งเนาะ So maybe 45 seconds of exercise, 45 seconds of rest. ตอนเราบอกว่าเป็นหนึ่งบ่แม่น1ต่อ1เนาะแต่ว่าเฮ็ดออกกำลังประมาณ45วินาทีพักผ่อน45วินาทีหรือเป็น30วินาทีพักผ่อน30วินาที The intensity is very high, ความเข้มข้นมันสูงหลาย so going from high to very high. เนาะพอ100% But you can see that the range in intensity is quite large. ทุกฮอต100%ได้แต่ว่ามัน45%ฮอต100%เนาะ So from around 45% of maximum intensity to 100% of maximum intensity. เป็น45หรือ60หรือ70 80พอ100% So here we can use maximum running speed or maximum accelerations depending on what type of drill, if we're doing drills on larger fields or smaller fields. อันนี้เป็นแล้วแต่พอจบกำลังซ้อมครับหรือเป็นการเล่นหรือเป็นสปีด100%เนาะ And then we have speed endurance production training. แล้วมีอีกอันนึงอันนี้เป็นมือสองเนาะ And as I said earlier, when we do maintenance training, we can use small-sided games. อันนี้ไซส์โมไซน์เกมก็ได้เนาะเบอร์หนึ่ง When we do production training, we have to do these types of drills that I showed you today, those with 4 players, those types of drills. Because we want the intensity to go high, be there for maybe 30 seconds, and then rest. แต่ว่าอันนี้บุคือไซส์เดินใหญ่ก็ได้คือเราเฮ็ดมื้อนี้ตอนเช้าเป็นอย่างเพราะว่านักกีฬาเฮ็ดเต็มที่ประมาณ30วินาทีหลังจากนั้นเราสามารถพักผ่อนได้แต่ว่าอยู่ใน30วินาทีเราต้องใส่ 100% So on the intensity chart, we want to be around 70% to 100% of maximum intensity. So we really want to be, when I coach these types of drills, I coach it as run as fast, do your best, go maximum effort, because nobody can do maximum effort for those 30 seconds. So usually if you coach it like that, it will be around 85-90% of maximum intensity. เนาะแล้วอันนี้เป็น70%หา100%แน่นอนถ้าพวกเจ้าเฮ็ด small size game ใส่70%พอ100%บ่ได้เนาะหรือหลังจาก1หรือ2นาทีนักกีฬาบ่ได้แล้วเนาะอันนี้เป็นบางที10วินาทีพอ30วินาทีหรือ1นาทีหลังจากนั้นให้นักกีฬาพักผ่อนแต่ว่าตอนเราเฮ็ดออกกำลังเราต้องใส่100%หรือ70พอ100%
And considering what I said earlier today about how will football look in the future, เดี๋ยวอย่าลืมเนาะความคิดของเราวันที่อยู่ในอนาคตเนาะอนาคต with a very high increase in intensity, ความแข็งขุ่นน่าจะขึ้นไหล then we really need to prioritize speed endurance production training. This is extremely efficient. ถ้าความแข็งขุ่นขึ้นไหลอยู่ในอนาคตตอนพอจอซ้อมพอจอต้องใส่ความแข็งขุ่นไหลแล้วเนาะ And the good thing about this is that even if intensity is extremely high, this is a type of training that do not demand a very long recovery. อ๋อบางทีอันนี้เนาะถ้าพอจอใช้ความแข็งขุ่น 70% 100% ให้นักกีฬาพักผ่อนแต่ว่ามันบ่โดนคือมื้อนี้เราให้จุดตอนเช้าเนาะนักกีฬาพักผ่อนแต่ว่าบ่แม่น5นาทีหรือ10นาทีเนาะ And tomorrow I will show you a lot of data on how do athletes from different sports, but also football players, how do they react when we start to implement this training. เราสิให้พวกเจ้าเห็น data เรื่องนี้เป็นมืออื่นเนาะ And I can try to find one example for you now. เราสิสอบแบบอย่างให้พวกเจ้าดู Because we know from the literature, we know that this is very efficient when we do controlled studies. เนาะพระเจ้าฮู้ตัวนี้ตอนพระเจ้าเฮ็ดเป็นคือวิทยาศาสตร์เนาะ Like when we as sports scientists go out to recruit elite players and we change the training, we see great effects. เนาะพระเจ้าฮู้จักเพราะว่าพระเจ้าเฮ็ดแน่นอนพระเจ้าเฮ็ด analyze เนาะแต่บ่มี analyze พระเจ้าฮู้บ่ได้เนาะ But that's done like in a secure, controlled environment. It's not done at a club level, at a real world live scenario. เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์แท้ๆเนาะบ่แม่นอยู่เดินเนาะตอนนักกีฬาอยู่กับสโมสร So this is during the period where I coached Deportivo La Coruña in La Liga. อันนี้ตอนเวลาเราเป็นผู้ฝึกเนาะของ Deportivo La Coruña อยู่ประเทศสเปนเนาะ So we tried to change the training. เขาเจ้าเปลี่ยนแผนฝึกซ้อมของหัวหน้าผู้ฝึก This was a very good team. Valverde, who plays for Real Madrid now, was playing for the team. And Mutari, who used to play for Inter. Lucas Perez. So many good players. Fabian Schär, who plays for Newcastle. Good player, good team. But what we did is that during a period from February, March and April, we changed the training a lot. เนาะแต่เดือน2พอเดือน4เขาเจ้าเปลี่ยนหลายอย่างอยู่ในแผนฝึกซ้อมของผู้ฝึก So we started to train much more. เขาเจ้าซ้อมหลายกว่า So even if this was towards the end of the season, บางที่เป็นไทยลีกเนาะแต่ว่าเขาเจ้าเปลี่ยนแผนฝึกซ้อมของผู้ฝึก we intensified the training. So we implemented a lot of focus especially from April to May. We focused a lot on aerobic high intensity training and speed endurance training. เนาะเขาเจ้าเปลี่ยนความเข้มข้นของแผนฝึกซ้อมของผู้ฝึกเขาเจ้าใส่ความเข้มข้นหลายแต่เดือน4ฮอดเดือน5เป็นไทยลีกเลยเนาะ And we did a yo-yo test, a yo-yo intermittent recovery test level 1, the sub-maximum version of the test. เขาเจ้าเฮ็ดยูเทสอันดับที่1เนาะตัวที่ง่ายๆเนาะ So we only ran 6 minutes of the test, and then we measured the heart rate, expressed it as percentage of maximum heart rate. เขาเจ้าเล่นแต่6นาทีซื่อๆเนาะบ่ได้ง่ายๆสำหรับนักกีฬาเนาะ So this is the test in February, in March, in April, and May. เนาะอันนี้เป็นต้นเขาเจ้าเฮ็ดยูเทส6นาทีซื่อๆเดือน2เดือน3เดือน4ฮอดเดือน5 So the lower the heart rate, the better the performance. เนาะheart rate แปลว่าหยังเนาะภาษาลาวเนาะ
จิตของหัวใจกระตุ้นของหัวใจ เนาะถ้าบุได้ดีเนาะสำหรับนักกีฬาถ้าไล่บุดีสำหรับนักกีฬา So when the heart rate is going down, it means that they are fitter. เนาะต้น ฟื้นตัวเร็ว แบบนี้อันนี้ดีเนาะดีขึ้นสำหรับนักกีฬาอันนี้ก็บุดีเนาะ So even if we trained more, in a period where they were supposed to be overloaded with games and training, even if we train them more, and even if we really intensify the training, เนาะบางทีข้าเจ้าซ้อมไรกว่าเนาะเราได้บอกว่าที่เดือน2พอเดือน5ข้าเจ้าซ้อมไรกว่าข้าเจ้าใช้ความแข็งขุ่นไรกว่า we saw that the team improved. ข้าเจ้าเห็นทีมดีขึ้น And we also saw that those players that had the biggest training volume, even in this period, they also had the biggest responses. ข้าเจ้าเห็นบ่แม่นแต่นักกีฬา5หรือ6คนเนาะเห็นเมื่อทุกคนอยู่ในทีมได้พัฒนาให้ดีขึ้น So this is just to show you an example that even if we, in a period where the team was approaching the end of the season, even if we turned up the volume of the training, but also turned up the intensity, we saw that the team improved physically, but we saw that those players that had the greatest training, the greatest loading, were actually those with the greatest improvement. เนาะเราอยากพวกเจ้าเข้าใจว่าบางทีฮอดไทยลีกแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะถ้าพวกเจ้าใส่ความแข็งขุ่นหลายเนาะพวกเจ้ายังมีเวลาให้ทีมพัฒนาเนาะฮอดไทยลีกไทยลีก These types of studies from the real world, not from like only a university study, but from a real world team setting, they really support the literature that has been done, the research that has been done on intensified training. เนาะอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่ข้าเจ้าเห็นเนาะอยู่นอกเดินและอยู่ใน So I think it would be worthwhile for you to discuss how can we start in Laos, in your part of the world, your culture, to start to get better quality or better intensity into the training, because I really want to ensure you that based on what I said earlier before lunch this morning, that football is already an extremely intense game. It will just become more and more intense. We have to jump on the train. We have to start to train with higher intensity. We have to train in different manners than we did before in order to be relevant in relation to the game, the demands of the game today. เนาะเราว่าเดี๋ยวนี้เป็นเวียกของพวกเจ้าเนาะใส่ความแข็งขุ่นหลายกว่าตอนพวกเจ้าซ้อมเนาะพวกเจ้าต้องคิดว่าบันทีปี2025บ่คือเก่าและบันที2030น่าจะบ่คือบันทีปี2025ต้องใส่ความแข็งขุ่นหลายตอนพวกเจ้าซ้อม This is during this is AC Milan. อันนี้เป็นทีมAC Milanเนาะอิตาลี I can just show you. We had a very simple model for quantifying training for them. So this is one example of one session that we had with the team. อันนี้เป็นแบบอย่างที่เรามีกับทีม AC Milan เนาะ So I showed you just 18 players. นี่มีนักกีฬามีแต่18คนเนาะให้เด็กพวกเจ้าเห็น18คนซื่อ This is the duration of the training. ๆอันนี้เป็นเวลาเนาะของฝึกซ้อมเนาะ This is time spent above 80%, 90% of the maximum heart rate. You can see those are really, really high numbers. So 30 minutes, 30, 20, 30, 25, and so on. 31 minutes above 90% of the maximum heart rate. This is extremely efficient. เนาะอันนี้เป็นเนาะข้าเจ้าซ้อม100กับ2นาทีเนาะแต่ว่าประมาณ48นาทีข้าเจ้าใช้ประมาณ 80% และ30นาทีข้าเจ้าใช้ฮอด 90% So for them, we use the total distance and
time spent above, especially 90%, but also 80%, 80 and 90%. These are the markers that we used for the aerobic training load. และอีกอันหนึงที่เขาเจ้าเบิ่งเป็นเล่นจักรกิโลเมตรเนาะที่ใน2ชั่วโมงเล่นแก่เป็น8กิโลเมตรบางคนแก่เป็นเกือบ9กิโลเมตร Then we had meters, distance covered about 16 and 21 kilometers per hour. This was the anaerobic load. อันนี้เป็นเม็ดที่นักกีฬาชายตอนพวกเจ้าเล่นไว้กว่า16กิโลเมตรต่อชั่วโมง And then we have the number of sprints and also the number of high intensity accelerations and decelerations as markers of the speed training load and the acceleration training load. อันนี้คือการศึกษาอันนี้การเล่นกับอันนี้เป็นสปรินท์ที่เขาเจ้าใส่ตอนเขาเจ้าซ้อมเนาะ2ชั่วโมง So this is like a relatively simple model. อันนี้เราว่าอันนี้เป็นแบบอย่างที่บ่ยากเนาะง่ายเนาะ And you can see that some of the players, maybe some of you see one player here only trained for 1 hour อ๋อ because this player did individual training. เนาะพวกเจ้าเห็นบางคนซ้อมเกือบ2ชั่วโมงแต่บางคนซ้อมแต่ชั่วโมงเดียวเนาะบางที่เรามี specific training เนาะ So only focusing on the fitness. เนาะแต่ว่าเราเห็นฟิตเนสเนาะเพราะเราเห็นเกือบ1ชั่วโมงแต่ว่าเล่นไกลเป็น7กิโลเมตร And you can see that this player has maybe the highest or one of the highest anaerobic loads for this training session, also high aerobic load and quite a high sprint load. He has actually the highest sprint load except this one for the entire session, even if he only trained for 1 hour. วันนี้เราซ้อมแต่1ชั่วโมงเดียวแต่ว่าเรื่อง aerobic load เนาะเราเป็นผู้ที่มีหลายสุดเนาะจากมนุษย์ทุกคน Okay. I will show you this as well before we take a small break. เนาะอีกอันหนึงก่อนปัดบอล So this is some data from the time that I worked for Chelsea. อันนี้เป็นแบบอย่างที่เราได้ตอนเราเฮ็ดเวียกกับทีมเชลซีเนาะในพรีเมียร์ลีก And the reason for showing you this, the reason, เป็นอย่างเราให้พวกเจ้าเห็นอันนี้ is to try to show you that even if you see something on an average value, average level, this is also in relation to one of the topics tomorrow, individual training. Even if you see something at individual level, maybe there are some players that are difficult to train in certain drills. What do you mean exactly? I mean that, for example, if you do a certain drills, it may work for most of the players, but there may be some players with certain tactical rules that may be difficult to load physically. เราอธิบายว่าเป็นอย่างเราให้พวกเจ้าเห็นอันนี้เพราะว่านักกีฬาทุกคนมันบางที่บางคนบ่คือเนาะบางที่บางคนเป็นปีกเนาะเขาเจ้าใส่สปีดได้เนาะบางคนเป็นกองหลังเขาเจ้าใส่สปีดบ่ได้บ่แม่นว่าเขาเจ้าใส่สปีดบ่ได้เนาะแต่ว่าความฟิตของเขาเจ้ามันบ่คือเนาะอันนี้ตรงที่ดีๆต้องพวกเจ้าเฮ็ดแพลนฝึกซ้อมของทีมของพวกเจ้า So we have total distance, we have distance at high intensity, at very high intensity, we have the number of maximum accelerations, and we have the highest speed attained in the training. อันนี้หลายอย่างเนาะคือความไวคือความเข้มข้นที่พวกเจ้าใช้หรือการเล่นของนักกีฬาหลายอย่างเนาะอยู่ในนี้ And then we have 4 examples of drills. So we have square passes, so it's a passing drill. เนาะและพระเจ้ามีออกกำลังมี4อย่างเนาะเบอร์หนึ่งเป็นสองบานซื่อๆเนาะ Then we have a tactical game with small goals. อันที่สองเป็น tactical เนาะกับประตูน้อย Then we have playing on half a pitch with some tactical focus. อันที่สามเป็นครึ่งเดินเนาะกับ tactic And then we have playing on 3/4 of a pitch, so nearly full pitch, but with tactical aims. เนาะตัวที่สี่เนาะสุดท้ายเป็นประมาณ 75% จากเดินเนาะเพื่อเป็นหมดเดินเนาะ And then we have the red bars are showing the average. Bless you. Then we have the average for the Chelsea squad, which is the red. เนาะสีแดงเป็น average เป็นประมาณครึ่งหนึงเนาะ
And then I just selected this player as an example. This is Magni. We used to play for Serbia. He's a holding midfielder, like a number 6. เนาะอันนี้เป็นซีฟ้าเป็นนักกีฬาคนเดียวเป็นมาติชเนาะ And we can see that he's average on total distance. เนาะเขาได้เห็นว่าตอนนักกีฬาเล่นเนาะ He's average when we look at high intensity. ตอนใส่ความคงคุณเนาะ But when we look at playing on the big pitches, and we're looking at very high intensity running and also maximum accelerations, he's way below the averages. เนาะเขาเห็นเนาะอันนี้เล่นจากกิโลเมตรกับอันนี้ความคงหุ้งของเราบุไรเนาะทีมนักกีฬาคนอื่นเห็นดีกว่าเราแต่ว่าตอนบ่ถึกเราเห็น3ทีมเนาะเราเห็น3ทีมแต่ว่ามาฮอดนี้เนาะตอนเล่นแต่ว่าใส่ความคงคุณไล่เราเห็นบ่ดี So if you look at this again, that this is a problem อันนี้เป็นปัญหาเนาะ because the player is not getting stimulated physiologically. คือตอนใส่ความเข้มข้นไล่เราบ่ไหวแล้ว Maybe some of you are thinking he don't need it because he's playing that role in the team. แต่ว่าเราเป็นของกลางเนาะเราเป็นเบอร์ 6 หรือเบอร์ 8 บางทีบ่จำเป็นเนาะ Maybe his tactical role is limiting the players from working at high intensity because he has to stay centered in the field. บางทีเราบ่ต้องเล่นไล่เนาะเพราะเราอยู่แข่งเดินเนาะบางทีอันนี้เป็นหน้าที่ของเราเนาะ But still we have to change the perception of training because we train to give a physiological stimulus. แต่ว่าเราว่ามันบ่เกี่ยวนะอันนี้สำหรับเราอันนี้มันบ่ดีเราบ่สนใจเราเป็นเบอร์ 6 หรือเบอร์ 8 เนาะ So what we did with these types of outliers, we also had other players when we played 4v4, for example, with 2 goals, we had some other players showing similar stuff. We had drills that the players did on site because then he participated in the tactical training, but then afterwards or earlier he did the high intensity physiological stimulation. เนาะหลังจากนั้นเราเขาเจ้าเปลี่ยนฝึกซ้อมของเราแน่นอนเราอยู่กับทีมแต่ว่าหลังจากนั้นเราต้องเฮ็ดออกกำลังกับความเข้มข้นสูงไหลให้เราพัฒนา And this is another classical example. อันนี้แบบอย่างอีกอันหนึง So these are some numbers for 2 players, and this is 4v4 small-sided games like the players did today at the end of the session. อันนี้เป็นนักกีฬา2คนเนาะที่เฮ็ด small size game เป็น4ต่อ4 And these are 2 players, player 1 and player 2, and they are both midfield players. 2คนเป็นกองกลางเนาะ And they both have same test results in the yo-yo test, for example. ปกติ2คนเป็น2คนที่มีความแข็งแรงเป็นคล้ายๆกัน And these are average numbers from several sessions. เนาะเขาเจ้าได้เบิ่งไล่เทื่อบ่แม่นแต่มื้อเดียวเนาะ So what we see here is an example that one player number 1 is working much harder when we do this type of drill than the other one. Even if they have same role, same training status, this one is working much harder. เนาะเขาเจ้าได้เห็นว่าเบอร์1เนาะเราส่งหนักกว่านักกีฬาเบอร์2 And this is some of the important information that tracking data can give you. เป็นอย่าง data สำคัญถ้าบ่มี data พอเจ้าเห็นบ่ได้2คนตำแหน่งคือกันเนาะคือกันแต่ว่าสุดท้ายมีผู้หนึงซ้อมหนักผู้หนึงซ้อมบ่หนัก It can reveal that when we train the entire team, we have some players that we miss in certain drills. บางทีเนาะตอนพอเจ้าซ้อมพอเจ้าใส่นักกีฬาประมาณ20คน25คนเห็นเบิ่งหมดทุกคนบ่ได้เนาะถ้าพอเจ้าบ่มี data พอเจ้าเห็นรายละเอียดนี้บ่ได้ I think we have one question. So if you, let's say that you need to so-called top up the session, right? So you top up with still a football session, or you top up with the easiest way, which just ask him to run? Yeah, I think this has been done very differently. What we did here is, I will talk a little about it tomorrow, is that we had individual training drills for all players. So we had aerobic high intensity training drills done on an individual basis. We had speed endurance training drills, we had speed drills,
for all players, so that when we had these outliers, we trained them after on those parameters that they missed in the training. And these were individual drills that were constructed specifically for the players based on tactical key and technical key performance indicators. So I'll show examples for that tomorrow. So, but we trained them afterwards. We didn't run without the ball. Okay. แล้วพอทำตามของโค้ชแฮมมันมาเราทำแบบอันนี้แก้ไขจังใดให้นักกีฬาหลังจากซ้อมให้นักกีฬาเล่นบอลหรือให้นักกีฬาใส่บ้านแล้วให้คำตอบแล้วเราว่าอื่นเราซีให้พอเจ้าเห็นแบบยังแต่ว่าสำคัญสุดสำหรับเราว่าให้นักกีฬาใส่บ้าน Yeah, I can give you. Yeah, and this is like based on. If you think about, for example, if we take the warm up. อันนี้เป็นอย่างอีกอันหนึ่งตอนพอเจ้าให้วอร์มอัพเนาะ If we have a team, we train 9 times per week. อันนี้เป็นอย่างตอนทีมของพอเจ้าซ้อม9 เทื่อต่ออาทิตย์ Or we train 8 times per week. หรือ8 เทื่อ And maybe we use 15-20 minutes for the warm up in every session. บางทีทุกๆเทื่อตอนพอเจ้าซ้อมใช้วอร์มอัพประมาณ15 นาทีหรือ20 นาที If we don't include the ball ถ้าพอเจ้าบ่ใส่บ้านตอนวอร์มอัพนักกีฬา in the warm up, if we don't train scanning or cognition or technical issues and tactical issues in the warm up, ถ้าพอเจ้าตอนเฮ็ดวอร์มอัพเนาะถ้าพอเจ้าบ่ใส่คือสแกนจับบ้านส่งบ้าน we lose hours of training and football stimulation, football training, if we just run without the ball. And this is why I get, my heart rate goes up when I see people running without the ball too much. เราว่าตอนพอเจ้าเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าเฮ็ดวอร์มอัพแต่ว่าบ่ใส่บ้านเป็นคือพอเจ้าเสียเวลา It's like if you play the guitar, you don't put the guitar in the middle of the room and you run around it. เป็นคือตอนพอเจ้าเล่นเป็นกีตาร์เนาะถ้าพอเจ้าอยากเล่นแต่ว่าพอเจ้าบ่ใส่กีตาร์มันคือเสียเวลาเนาะ Maybe you've seen these videos of Erling Haaland. บางทีพอเจ้าได้เห็นวิดีโอของเอร์ลิงฮาลันด์เนาะ Because when he was a young boy, ตอนเราเป็นเด็กน้อย because his father was also a player, พอเราเคยเป็นนักกีฬามืออาชีพเนาะ and his father knew some Norwegian scientists that were starting to work on scanning. The first scientists in the world that really did high quality research on cognition in football and scanning. เนาะพอเราฮู้อยู่ประเทศนอร์เวย์คนที่เฮ็ดเป็นวิทยาศาสตร์เรื่องนี้เนาะ So the same with Martin Ødegaard, who plays for Arsenal. คือกับมาร์ตินเฮเดการ์คือกันเนาะ When they were little boys in Norway, when they did like running before the warm up, they were looking at. So they become, at a very young age, they become conscious on not looking at the ball but looking at the game. ตอนเขาเจ้าเฮ็ดวอร์มอัพเนาะตอนเขาเจ้าเป็นเด็กน้อยให้นักกีฬาสแกนเนาะคือมาร์ตินโอเดการ์หรือเอร์ลิงฮาลันด์เป็นหยังคือแบบนี้เป็นอัตโนมัติเลยเนาะบางทีมีบ้านหรือบ่มีบ้านแต่ว่าต้องสแกนตลอด And there is a video, I think you can see it on YouTube or something. Erling Haaland is maybe 14 years old, and they are doing this warm-up movements, and you can see all the other players are just like thinking about their girlfriend or what a movie or a Coca-Cola or something, and he's like focused. He's looking, even if there's nothing there. He's training himself to look. มีวิดีโอเนาะบางทียังมีเนาะอยู่ YouTube ตอนเอร์ลิงฮาลันด์เราอายุประมาณ14 ปีเราวอร์มอัพกับทีมของเรานักกีฬาทุกคนมีแต่วอร์มอัพปกติเนาะบางทีคิดฮอตแฟนหรือเราสิกินข้าวยังหรือบางทีไปกินเบียร์กับหมู่ต้นแรงแต่ว่าเอร์ลิงฮาลันด์เราเฮ็ดหยังเราสแกนบ่มีบ้านบ่มีผู้ต่อสู้แต่ว่าเราสแกน And in Norway there are 4 million people. อยู่ประเทศนอร์เวย์มี4 ล้านคนเนาะ They have these two examples, best midfielder in the world and the best attacker in the world, and those players are maybe the best
scanning players in the world. แต่ว่าอยู่ในศิลาคนซื่อๆมีกองกลางที่ดีที่สุดอยู่ในโลกสำหรับเรามาร์ติน โอเดการ์ดเล่นกองหน้าที่ดีที่สุดอยู่ในโลกสำหรับเราเป็นเอร์ลิง ฮาลันด์ So I think everything that we do is important. รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่พอโจเฮ็ด Every small element in a training session is important. รายละเอียดน้อยๆบางทีเป็นน้อยๆแต่ว่ามันสำคัญ And especially if we think about, for example, the warm-up, we can always put relevant elements, and if we do it when the players are really young, again and again and again and again, it becomes automatic, it becomes natural, it becomes part of the play, of the player's, what do you call it, identity. Yeah. เนาะเราว่าตอนพอโจเฮ็ดวอร์มอัพรายละเอียดน้อยๆที่พอโจใส่อยู่ในวอร์มอัพสำคัญเพื่ออนาคตของนักกีฬา And the same if, I know, maybe you play the game on Sunday, เนาะอันนี้แบบอย่างเนาะบางทีมีแข่งตอนวันอาทิตย์ and then after the game, you say, we will run with the substitutes. นั่นจะแข่งพอโจมีไอเดียโอเคให้คนสร้างห้องเล่น So they run shuttle runs, woo, back and forth, woo. เล่นไปแก็บ Yeah. If you put some football into that, พอโจสามารถใส่บ้านอยู่ในก็ได้ and you put some relevant elements, หรือใส่แผนแทคติก like crossing, ส่งบ้าน like เปิดบ้าน shooting, ยิงบ้าน and you do it over time, ดีเฮ็ดทุกเทื่อเนาะ then it starts to have an effect. เนาะหลังจากนั้นน่าจะให้นักกีฬาพัฒนาบางทีเขาเจ้าเป็นนักสร้างห้องแต่ว่ามันมีเหตุผลที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ But if we are lazy, แต่ว่าถ้าเขาเจ้าขี้คร้าน and a little sloppy, we'll jump over where's the lowest hurdle. เนาะมีเทคนิคง่ายๆเนาะสำหรับทีมของพวกเจ้า Then it's easier to just shuttle runs. แม่นถ้าพวกเจ้าบ่อยากเฮ็ดเนาะถ้าพวกเจ้าขี้คร้านเนาะให้เขาเจ้าเล่นเลยแต่ว่าเราแนะนำทุกเทื่อตอนพวกเจ้าเฮ็ดวอร์มอัพหรือหลังจากแข่งสำหรับนักสร้างห้องใส่บ้านหรือใส่เป็นเรื่องเป็นแท็กติกเปิดบ้านจับบ้านส่งบ้านยิงบ้าน Well, if you want to become good at something, you have to do it in a systematic way, over and over and over for years. You have to do that. That's the way to become good at something. That's what all people that master some skill at a very high level is because they put a systematic effort, consistent effort into it for years, over and over and over again. ถ้าพอเจ้าอยากได้นักกีฬาที่ดีหรือพอเจ้าอยากเป็นคนที่ดีแล้วบ่มีแต่เตะบอลเนาะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด1เทื่อบ่ต้องเฮ็ด10เทื่อต้องเฮ็ดทุกมื้อหลายชั่วโมงให้นักกีฬาของพวกเจ้าพัฒนา All right. Yes, so I promised you a break. เราสิให้พวกเจ้าพัก But we'll save it for tomorrow, so we'll continue a little longer and then we will stop or my session will stop and Catapult you will have the rest of the session. Or the next session. เราตัวพวกเจ้าเราบ่ให้พวกเจ้าพัก Just to start, like this is, I think, this is like what I try to think about when I train players. So ตอนเราคิดเรื่องแผนฝึกซ้อมของเราเองเนาะเราคิดเรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเขียนอยู่ใน first, we have to start with which are the physical demands for the individual player. เริ่มต้นกับ physical demand เนาะเป็นคือพวกเจ้าต้องการเอียงเรื่องระบบหายใจของนักกีฬาตัวเองเนาะ And the only way
to determine the physical demands for the individual player is to analyze the game. เรื่องนี้มีแต่ท่านเดียวปกติเราบอกว่ามีหลายท่านเนาะแต่ว่าอันนี้เราบอกว่ามีแต่ท่านเดียวเบิ่งเกม If I ask you why do we train, พอเจ้าซ้อมเพื่ออะไรอย่างอันนี้คำถามของเราเนาะซ้อมเพื่ออะไรอย่าง you will probably say to become better. คำตอบเหมือนบางทีมันให้นักกีฬาพัฒนาเนาะ Then I would ask better at what? แต่ว่าเราสิถามพวกเจ้าให้พัฒนาเรื่องอย่าง And at some point you would say better at playing the game. สุดท้ายพวกเจ้าอยากนักกีฬาพัฒนาเรื่องเป็นเตะบ้านเนาะเล่นเกม Only reason that we train elite players and elite communities is to become better when we play the game. เนาะสำคัญสุดเนาะตอนพวกเจ้าซ้อมให้นักกีฬาเป็นมืออาชีพ This ให้ is, เขาเจ้าเห็นที่คืนอยู่ในเกม this is why we need to analyze the technical demands and the tactical demands and the physical demands of every single player in the squad. สามอย่างนี้สำคัญสุดสำหรับนักกีฬาเมื่อทุกคนอยู่ในทีมของพวกเจ้าเบอร์หนึ่งเป็นฟิสิกอลเนาะเรื่องระบบหายใจเบอร์สองเป็นแทคติคอล